mkulu wa polisi ndipo ayenda pa asilikali a 2nd Battalion ya Malawi Defense Force amene nawonso andanda kale m'bwalo mmenemu kudikira kuti apereke ulemu kwa mtsogoleri wa dziko lino pamene wapika mdziko muno, ndipotu akatha kuyendera aperete mtsogoleri wa dziko lino ayankhule ndi atolankhani kuwafotokozera zambiri za ulendo umenewu, ndipo kenako mtsogoleri wa dziko linoyu agwiranenso chanza ndi akuluakulu ena osiyanasiyana amene andandanso mphepete mwa chinsalu chofira mtsogoleri wa dziko linoyu asananyamuke kuno ku bwalo la ndege kupita ku nyumba ya boma ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe. Ndipotu ndege yomwe wakwera mtsogoleri wa dziko lino yayima tsopano, ndipo makwerero awayika pafupi ndi ndege imeneyi kutanthauza kuti nthawi ina iliyonse akhale akutsegula chitseko cha ndege imeneyi kuti mtsogoleri wa dziko lino atuluke mu ndege mmenemu. Ndipotu president wa dziko linoyu adanyamuka mdziko muno lachitatu pa 18 September 2024 kupita ku New York mdziko la United States of America komwe kuli likulu la bungwe la United Nations mu mzinda wa New York, ndipo adanyamukira pa bwalo lomwe lino la Kamuzu International ku Lilongwe. Ali ku New York mwazina mtsogoleri wa dziko linoyu adakhala nawo pa misonkhano ikuluikulu yosiyanasiyana, ndiponso adayankhula ku msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations. Mwazina mtsogoleri wa dziko linoyu adapempha atsogoleri a maiko onse kuti athandize kwambiri dziko la Malawi pa ntchito zake za chitukuko. Iye adapemphanso maikowa kuti agwirane manja pothandiza dziko lino ndi maiko ena onse amene akukwera kumene pa mavuto osiyanasiyana omwe maikowa akukumana nawo. Ndipo pakali pano akhale akutsika ndege mmenemu, ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso akuluakulu osiyanasiyana amene apita chakufupiko asunthanso nawo kufika ndithu m'musi mwenimweni makwerero a ndege imeneyi kuti alandire mtsogoleri wa dziko lino. Kwinako asilikali amene apereke ulemu kwa mtsogoleri wa dziko lino nawonso ali cheru ndithu kuti apereke ulemu kwa mtsogoleri wa dziko lino. Pakali pano tsopano ndikuona mtsogoleri wa dziko lino kutuluka mu ndege mmenemu kutsika masitepe pang'ono pamodzinso ndi mayi wa fuko la Malawi Madam Monica Chakwera nawonso kutsika ndithu kufika pansi penipeni pamene pali akuluakulu osiyanasiyana akudzamulandira kuno ku bwalo ndege. Ndetu pompano ndili ndi mtolankhani wathu Eunice Jovu. Eunice, iwetu wakhala ukutsatira bwino ulendo umenewu wa mtsogoleri wa dziko lino ku msonkhano umenewu wa bungwe la United Nations komanso ntchito zina zosiyanasiyana zimene mtsogoleri wa dziko lino wagwira kumeneko ku New York. Ungafotokozepo zotani mwa zina zikuluzikulu zimene mtsogoleri wa dziko lino wachita mdziko limeneli la United States? Mwachidule mwina ndingofotokoza kuti mtsogoleri wa dziko lino anayankhula ku msonkhano umenewu makamaka kufotokoza zinthu zikuluzikulu zodziwika zochokera kuno ku Malawi, pomwe amafotokozera dziko lonse lapansi kuti maiko amene ali akukwera kumene akufunika support yochokera ku maiko amene ali akuluakulu. Nkhani yayikulu yomwe amanena ndiyonena kuti maiko amenewa akapanda kuthandizidwa ndi maiko akuluakulu zikhala zovuta kuti maikowa atukuke zomwe zitabwezere kumbuyo zochitika za maiko enawo. Chabwino upitirize Eunice. Pakali pano mtsogoleri wa dziko lino kufika pa saluting dice kuti alandire salute ya ulemu.
Excellency, Guide of Honor mounted by 2 Malawi Air Force of the Malawi Defense Force is present in open order, ready for inspection, Your Excellency. Tamva pamenepo Major Dennis Kapeni kupempha mtsogoleri wa dziko lino kuti ayendere perete, ndipo mtsogoleri wa dziko lino wavomera kuti ayendera perete ameneyi. Mtsogoleri wa dziko lino tsopano wamaliza kuyendera perete, ndipo tsopano akufika pamene pali atolankhani kuti afotokoze za ulendo umenewu. Welcome home, Your Excellency. My name is Eunice Jovo from MBC. Your Excellency, as you arrive from the United Nations General Assembly, what can you highlight as some of the benefits Malawi is going to get from the meetings you had at the General Assembly? I think our being able to represent the country and state the kind of challenges we are facing as we implement our developmental agenda is something that has given others the opportunity to understand our case and to come forward in support of our vision. And so both at the General Assembly as well as the side meetings that I had with various stakeholders, including our own second edition of Malawi Partners Conference, I believe that there is enough goodwill coupled with our own diligence in making this country advance faster than we had thought. President, pamene mukufika mdziko muno kuchokera ku msonkhano waukulu wa dziko lonse lapansi, mwina ndi zinthu ziti zikuluzikulu zomwe mungathe kutiuza zomwe zithandize a Malawi zachitika ku msonkhano umenewu komanso misonkhano ina yomwe munakumana ndi akuluakulu a maiko ena? Chifukwa chakuti mwayi unalipo wokhoza kufotokozera dziko lonse lapansi, banja la maiko osiyanasiyana, zina zimene tikukumana nazo pa ntchito yathu yachitukuko kwathu kuno, komanso kukhala ndi mwayi wapadera kukumana ndi wena ngakhale kukambirana za Malawi ndi ntchito imene tikuchita pofuna kuthana ndi vuto la njala chifukwa cha za nyengo zimene zationekera. Chikhulupiriro changa nchakuti wena amene walengeza kale zofuna kuthandiza dziko lino ndi wena amene ali kuganizira zimene tidalankhula nawo, ndi zinthu zimene zatilimbitsa mtima kwambiri kuti anthu ali ndi kufuna kwabwino pofuna kuti ife tikalimbikira ntchito ndi zina zimene tayalazi ndiye kuti dziko lino litukukadi mwamsanga kusiyananso ndi imene timaganizira. Yes, ndinduje na baba. Amaliza kuyankha mafunso kuchokera kwa atolankhani omwe anafuna kudziwa zambiri za ulendo umene anapita ku New York mdziko la United States of America ku msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations, ndipo
pakali pano mtsogoleri wa dziko lino kugwirana chanza ndi anthu osiyanasiyana amene afika kuno ku bwalo la ndege kudzamulandira. Pali nduna zaboma komanso achiwiri kwa nduna zaboma, akuluakulu a chipani cholamula cha Malawi Congress, komanso kuli mafumu ngakhalenso azipembedzo ali konkuno. Ndaonanso mfumu ya mzinda wa Lilongwe, kansala Esther Sagawa, komanso makansala osiyanasiyana ndi akuluakulu osiyanasiyana amene afika kuno ku bwalo la ndege kudzalandira mtsogoleri wa dziko linoyu pamene akufika mdziko muno kuchokera ku ulendo umenewu umene anapita ku United States of America. Ndiye Eunice umafotokoza ntchito zina zimene mtsogoleri wa dziko lino anagwira kumene ku United States, komanso makamba zoti anayankhula ku msonkhano umene waukulu wa bungwe la United Nations. Ndizoonadi ndimafotokoza kuti kuyankhula kwa mtsogoleri wa dziko lino ku msonkhano waukulu wa dziko lonse lapansi kunali kogwira mtima, chifukwa ngati mukumbukira bwino anthu ambiri amene anali kumeneko anavomerezana naye, makamaka mayikonso akuno chakumwera cha Africa, chifukwa mavuto amene dziko la Malawi likumana nawo mayiko amene wanso akukumana nawo. Ndiye ndimafotokoza poyamba paja kuti chachikulu ananena kuti mpofunika kuti mayiko amene ali otukuka kale ndi kale athandizire mayiko amenewa kuti atukuke, chifukwa nkhani ndionena kuti mayiko amenewa akapanda kutukuka zovuta zomwe zili ku mayiko amenewa zizipangitsanso kuti mayiko aja olemera adzikhalanso pa mavuto ena. Ndiye lero mmene akufika kuno ku Malawi ndipo mwe akufotokoza mtsogoleri wa dziko lino kuti ali ndi chikhulupiriro kuti zambiri zomwe apereka kumeneku zithandizira kuti dziko lino lipeze mwayi othandizika. Afotokoza kuti anapereka maganizo osiyanasiyana, makamaka kuwaonetsanso mayiko akuluakulu komanso mabungwe kuti sikuti chifukwa chokuti tikupempha tikungopempha kuti chitani izi, koma pali zina zomwe ife tikuchita tokha. Tili ndi ATM strategy, nkhani ya agriculture komanso tourism komanso mining, nkhani zikuluzikulu zomwe tikufuna kuti mukamati mukuthandiza muzibwera ku nkhani zimenezi. Ndi zomwe akufotokoza kuti ndi ukadaulo omwe ifeyo taonetsa kumeneko, kuonetsa kuti tili ndi ntchito zikuluzikulu zomwe mukhoza kutithandiza. Tikuona kuti thandizo labwino libwera, akuti ena ndi ena aonetsa kale chidwi chokuti thandizolo akupereka kale, amenewo ndi mabungwe komanso mayiko osiyanasiyana amene amathandiza dziko la Malawi. Ndiye mwina Raymond ndikhoza kufotokoza mwachidule choncho kuti msonkhano umenewu uli ndi phindu kale. Asanafike mtsogoleri wa dziko lino mdziko muno zikuoneka kuti zina ndi zina zomwe akhala akuchita kumeneko zayamba kale kuonekera mdziko muno. Chabwino, ayi nkhani yabwino imeneyo, ndipo tiyembekezere ndithu kuti tiona kusintha mdziko muno pa nkhani zachitukuko zosiyanasiyana chifukwa cha ulendo umenewu. Ndiyetu pakali pano mtsogoleri wa dziko lino tsopano wakwera galimoto pamodzi ndi mayi wa fuko la Malawi Madam Monica Chakwera, ndipo tu galimoto zimenezi tsopano zikuyenda pang'ono kuchoka pa bwalo limeneli la ndege kuti zipite zikadutse uko kunyumba kumene kumafikira alendo olemekezeka kwambiri. Ndipo kenako ndipiti wa galimoto umenewu utuluka pa chipata cha kuno ku bwalo la ndege kupita mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo tu pamene ndipiti wa galimoto umenewu kuyenda pang'ono nawonso anthu onse amene anafika kuno ku bwalo la ndege kudzachingamira mtsogoleri wa dziko linoyu nawonso ndithu akuyenda ndi ndipiti wa galimoto umenewu mbali zonse ziwiri, kuyenda nawonso pang'ono. Kwinaku amayi amene akuvina komanso kuimba nawonso sanatope ayi, adakavina komanso kuimba pamene mtsogoleri wa dziko lino tsopano akuchoka pa bwalo lino la ndege. Ndiyetu ulendo umenewu wa mtsogoleri wa dziko lino umene adapita ku New York mdziko la United States of America ukakhala nawo pa msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations. Komanso mtsogoleri wa dziko lino kumeneko anakagwiranso ntchito zina, misonkhano yosiyanasiyana ndi akuluakulu amabungwenso osiyanasiyana amene amathandiza dziko lino pa ntchito zachitukuko zosiyanasiyana. Ndipo tu ndi chisangalalo chokhachokha kuno kumudzi kuti tsopano mtsogoleri wa dziko linoyu wabwerako ku ulendo umenewu.
ndiye pakali pano ndipiti wa galimoto pamene pali galimoto ya mtsogoleri wa dziko lino tsopano kudutsa ku nyumba kumene kumafikira alendo olemekezeka kwambiri kuti zituluke.